وذل حدثنا بمصطفى نبينا ونبينا صلى الله عليه وسلم عليه وسلم الطاهرين وهذه مسألة الكتاب والتبيين والتبيين من بإسلام من صالح من مشارق الأرض ومغاربها وإرضها نبوه الإله في هذه الرسول المصبوحين رسولنا الحبيب ومرض الرحمة وشيالتنا ومرض الرحمة والرحمة وجميع مشايخنا هذا هو شامل رحمة الله سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله.
بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. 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 حق المعبود لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. شرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن صحابة الرسول أجمعين. كلمة الحق عليها نحيا وعلينا نموت وعلينا نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. البدل عبدنا بالمصطفى ونبينا وشفينا رسول محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أزواجه وذريته وآل بيته الطيبين الطاهرين ثم يجب الصحابة الكرام والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم لجميع الله الصالحين من التوبة والدار وانجاب وتاد وهدر وجلب وغيب من مشرق الأرض المغارب يابره وبره آدم جميع النبر والميلاد في هذه دار ورسول إبراهيم أن الله تغشى برحمته والمغفرة أن الله يعيد أن بركاته وصلاة من نوار معلوم ونفحات في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البدل رسلنا المهاجر اللهم به ساعة من الفقر المقدم محمد بن علي بعلوي ثم لسنا محمد بن النبي له وصول من قروهم ثم شفيق الجيلاني وصول من قروهم أن الله لك الشام برحمته والمغفرة وأن الله يعيد لنا من بركاته وصار من وارم وعلوم ونفعات في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. البدر حسنا صاحب راتب الأنفاس الحبيب إمام محمد بن عبد الرحمن عطاش الشيخ بن عبد البارس الحبيب عبد الله بن الحداد وصول من قريب أن الله تغشى برحمته ومغفرة أن الله يعيد لنا من بركاته وصالح من وارد وعلوم ونفعات في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة لأموات المسلمين ثم إلى جميع أرواح أولياء الصالحين من الأنبياء والأبدال والجاب والتدوار والترك والجلد من شرك الأرض والمغارب أبرها وأبرها ثم جميع أهل النوبة والملائكة والهداية والرسل إبراهيم ثم جميع أمة هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمات ثم إلى أمتنا وأماتكم وآبائنا وآبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وأجدادنا وأجدادكم وجداتنا وجداتكم وشيخنا ومشايخكم أن الله يتغشى برحمته ومغفرة وأن الله يعيد لنا البركات وصارما والمعروف والمنفعات في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الفاتحة من القبور والوصول وحصول والتوامل كل سور وصل إشان الله المولى في الدين والآخرة. أن الله وأن الله. Silakan sebutkan hadisnya masing-masing. وأن الله ينور قلوبنا وقالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموعظة دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بجيسة ولدينا جامعا لكل نية صالحة سيادة ومحبة في شرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كامل وجل جلاله وجل كريم وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء لك كما تنزل الناس ولك الحمد ولك الرضا ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد
بالملأ الأعلى إلى يوم الدين وثلث الملأ محمد حتى ترى الأرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم اجعله اللهم إنا نسأل ذكرا ونصرك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعيالك من كل شر مريض وجبال عنين كل يعني وزبط من شر كل شر نجا على كل شيء قدير اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة وأجئنا بالتقوى والاستقامة وأيدنا وإياهم من مجيبة الندام في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصلى اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وارزقنا وكمل المتبتر ظاهرا وباطنا في الدين متبتر وظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيف لم يزل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقي يا عالما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عالما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عالما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بشهادة يا الله لنا بالسعادة بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بشهادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بشهادة الفاتحة بالقبول وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة يا كده غضب يا غيث الفاتحة إلى روحي سيدنا وحبيبنا سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم التي وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى والدعاء إلى الخير لمرضاة الله وثوابه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلم الكريم آمين إلى أن قال فصل وكل ما يمكن الانتفاع به مع بقاء عينه جازت إعارته إذا كانت منافعه آثارا. Fasal menerangkan tentang segala sesuatu yang bisa diambil manfaat dengannya dengan tetapnya barang tersebut jazat i'aratuhu
maka diperbolehkan meminjamkannya. Jadi segala sesuatu yang bisa diambil manfaat dari satu barang, tapi barangnya tetap tidak berkurang. Ya, barangnya tetap tidak berkurang. Seperti contohnya, kita minjem sendal. Kira-kira kurang nggak sendalnya? Ada manfaatnya nggak? Ada. Kurang nggak sendalnya? Enggak. Cuman sekarang ini banyak, ya, orang akadnya minjem, tapi sebetulnya minta. Seperti korek, minjem korek dong. Padahal nggak minjem, dia minta apinya kan. Nah, minta apinya, karena kalau kita pakai itu korek, gasnya berkurang. Nah, berarti ada tidak tetap, barangnya itu tidak tetap, ada yang berkurang. Kalau sesuatu yang tetap, misalnya minjem ember. Kalau di pondok biasa minjem ember, minjem gayung, kan gitu. Kadang anak-anak pondok ini ada minjem sabun, sabun minjem. Jadi gotong royong sabunnya. Kalau minjem apa namanya? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, gayung biasanya itu yang sering gayung atau ember. Pinjam ember. Nah, dengan meminjam ember itu kita mengambil manfaat dan barangnya embernya tetap tidak ada yang berkurang. Nah, kalau sudah begitu, ya maka segala sesuatu yang bisa diambil manfaat dengan tidak berkurangnya barang, tidak berkurangnya sesuatu tersebut, maka diperbolehkan untuk melakukan pinjam meminjam. Ya Allah, boleh pinjam ember, pinjam sendal. Kadang tipis kan, bisa tipis kalau sendal kan itu berkurang. Jadi biasanya ember yang ini, kemudian gayung kan itu tidak berkurang. Kalau songkok, sarung, pinjam sarung, kadang orang anak-anak pondok begitu. Seragam kadang pinjam. Kadang kalau lagi kepepet itu di jemuran, minjem seragamnya ya Pak, minjem sarungnya ya pakai. Padahal orangnya di mana, jemurannya di mana, kadang bandelnya begitu kan. Nah, jadi segala sesuatu yang bisa diambil manfaat dengan tidak berkurangnya barang yang dimanfaatkan tersebut, maka boleh dilakukan pinjam meminjam, ya, dengan barang tersebut. Idza kanat manafi'uhu atharan. Nah, dan apabila manfaatnya itu jelas, nyata, ya seperti ember, jelas manfaatnya buat ngangkut air, buat nyuci dan lain sebagainya, jelas. Ya. Wa tajuzul ariyatu mutlaqan wa muqayyadatan bimuddatin. Dan pinjam meminjam tersebut boleh secara mutlak atau muqayyad. Maksudnya mutlak, kapanpun dikembalikan boleh. Pinjam ember, kadang ya 2 minggu, 3 minggu itu nggak ada akad ya, minjemnya berapa lama lah. Yang penting minjem ember, kadang sudah setengah tahun baru dibalikan kan gitu. Kadang begitu ada. Kenapa dipinjam sampai setengah tahun, anaknya pulang mati sakit, daripada di situ ya udah kita pakai aja, kita pinjam aja sampai setengah tahun sampai anaknya balik. Itu setengah tahun, kadang setahun. Nah, jadi boleh secara mutlak atau muqayyad bimuddatin, atau terikat dengan waktu. Ente minjem ember misalnya, nanti zuhur balikan ya, anak mau pakai. Nah, itu muqayyad dengan waktu. Wa ya madmunatun ala musta'iri bi qimatiha yauma talafiha. Dan barang yang dipinjam tersebut ya menjadi jaminan ya bagi orang yang meminjam. Jadi kalau ada apa-apa barang tersebut, maka siap yang meminjam itu mengganti ya biqimatiha, dengan harganya yauma talafiha, tatkala barang itu rusak. Jadi ember, misalnya minjem ember, atau lagi ember anak dipinjam sama Andi, atau dipakai ke Andi, atau bolong atau pecah, ya Andi harus mengganti harganya. Nah itu, jadi pinjam meminjam itu harus demikian. Kemudian ya ini banyak terjadi juga di antara kita. Kadang kita sudah minjem, ya tahu-tahu ada teman kita lagi, si Andi minjem ember sama anak, tahu-tahu si Ervin minjem ember sama Andi, yang dikasihkan barangnya anak, itu nggak boleh, haram, nggak pakai izin kan, kecuali ya si Andi bilang, Vin kalau mau minjem ember ini bilang sama Habib Shogi, dia punya Habib Shogi. Habibnya bilang sama anak baru boleh. Tapi kalau si Andi langsung meminjamkan, nah, dia berdosa, dia haram gitu,
meminjamkan ke Ervin. Ervin pun berdosa mengambil manfaat tanpa izin yang memiliki barang. Kalau di pondok kan begitu. Ya, kalau di pesantren biasanya umumnya begitu, pinjam dari sini ke sana, wah sampai keliling gitu. Ya, keliling, gayung sampai keliling, ketemu-ketemu. Yang punya di kamar 1, ya ketemu-ketemu di kamar 30. Berapa hari kemudian ada di kamar 30, kok bisa nyangkut ke sana, kan begitu. Nah, itu biasanya begitu. Makanya nggak heran kalau di pondok ini banyak barang hilang. Anak-anak itu karena memang satu kadang-kadang anak-anaknya teledor, karena anak-anaknya menggampangkan, karena memang ada kaidah di pondok itu biasa dilakukan ulima ridho itu, insya Allah kalau kita pakai barangnya ini orangnya mesti ridho, ini nggak mungkin marah, biasanya begitu. Nah, ini yang dibikin dasar sama anak-anak begitu ya. Jadi tadi kalau seandainya barang kita meminjam barang, kemudian ada orang lain meminjam barang tersebut dari kita, maka kita tidak boleh meminjamkannya. Kalau kita meminjamkannya berarti dosa, kecuali yang ingin meminjam dari kita itu izin kepada yang punya barang tadi. Ya kalau ember nggak apa-apa, kalau motor pinjam ya pinjam sampai hilangnya motor. Ya, iya bisa sana sini pinjam, akhirnya sampai hilang. Mau lebih lah. Ya. Ya. Kemudian fasl mengenai gosok. Nah, ini ada kaitannya. Ya. Gosok. Gosok itu sama seperti tadi meminjam tapi nggak pakai izin. Ya, make aja itu namanya gosok. Faslun wa man ghasaba malan li ahadin, barang siapa yang menggosok harta seseorang, lazimahu radduhu. Ya, lazimahu radduhu, maka wajib bagi orang tersebut mengembalikan harta yang digosok tadi. Sendal di pondok misalnya pakai, harus kita kembalikan. Kita kembalikan sendal secara utuh. Ya, ente nggak ada orangnya, misalnya orangnya di dalam semua, assalamualaikum 3 kali nggak nongol, akhirnya udahlah pinjam karpetnya nih, dibawa langsung, misalnya karpet yang di sini dibawa langsung, itu gosok. Kita harus mengembalikan barang yang digosok tadi kepada pemiliknya. Waras syanaksahu, dan harus menutupi kekurangannya. Kalau barang itu berkurang, maka harus ditutupi kekurangannya. Misalnya di rumah ente nggak ada gula, kalau ente masuk ke rumah anak ada gula, ambil aja, nggak pakai bilang itu. Wah, paling Habib tahu anak yang ambil ini, itu gosok juga namanya. Ambil aja gula, akhirnya pas sampai rumah dipakai gulanya berkurang, dibalikin lagi, ya itu harus 1 kilo lagi dibalikin. Kalau yang ada kurangnya ditambahin sampai betul-betul 1 kilo. Waras syanaksahu ujratu mithlihi fa in talifa, atau mengganti ya sejumlah ya uang dengan sejumlah nilai barang tersebut, ya, sejumlah nilai barang tersebut. Fa in talafa dhaminahu bimithlihi, dan apabila barang itu rusak maka diganti, ya dijamin dengan mengganti sepertinya. In kanat lahu mithil, kalau ada barang seperti itu lagi. Tapi kalau nggak ada bagaimana? Wabiki mati. Kalau ente gosok sendal hilang, misalnya ente belikan lagi sendalnya swallow, ya belikan swallow lagi. Tapi kalau nggak ada lagi swallow itu model sendal dulu bowling. Sendal bowling kan nggak keluar lagi sekarang. Nah jadi gimana menggantinya? Ya carikan sendal yang senilai itu, atau ente ganti uangnya. Nah, itu. Karena nggak ada lagi sendal bowling, nyari di kayak dulu Fahmi jualan sendal lili di sini. Cuma yang Batak ini nggak ada sendal lili, cuma dia yang jual dulu di sini. Ya. Jadi kalau memang di sini nggak ada pasarannya, mau beli di mana sendal lili ya nggak ada, misalnya putus, ya kita ganti dengan uang atau barang yang senilai dengan barang sendal lili tadi. Ya. Wa illam yakul lahu mithil akthar ma kanat min yaumil ghasab ila yaumit talab. Dan juga harus mengganti, ya, kalau tidak ada barang yang hilang tadi atau yang rusak tadi, yang digosok tadi, kemudian nggak ada
barang yang harganya sama. Ada yang mirip misalnya tapi harganya lebih tinggi, ya tanggung jawabnya yang gosok harus mengganti dengan harga yang lebih tinggi. Nah, itu konsekuensinya orang yang menggosok kalau barangnya itu rusak atau hilang dan lain sebagainya. Faslun wa syubhatu wallahu a'lam bissawab. Kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin ila an qala wa 'alaika bitulil mukti wa kathratil julusi fil masjid. Sepatutnya bagi kamu untuk banyak diem dan banyak duduk di masjid. Ya, i'tikaf. Biniyatil i'tikaf, dengan niat i'tikaf. Ya, jadi memang kata Nabi SAW, di antara 7 orang yang akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala nanti pada hari kiamat, yang tatkala waktu itu tidak ada naungan kecuali naungannya Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya syabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, orang yang hatinya itu bergantung ke masjid. Maksudnya bergantung ke masjid, dikit-dikit masjid, sering i'tikaf, sering duduk di masjid. Ya. Orang yang bergantung di masjid, ya, orang yang menghidupkan masjid, bukan yang mencari hidup di masjid. Awas, banyak sekarang yang mencari hidup di masjid, banyak. Ya, kembali ke aja. Tapi orang yang menghidupkan masjid, orang yang selalu hatinya itu di masjid. Itu termasuk orang yang mendapatkan naungan di sisi Allah Subhanahu wa taala nanti di padang mahsyar. Jadi kata beliau Habib Allah bin Al-Haddad, hendaknya kita banyak duduk i'tikaf di masjid. Ya, fa innal masajid buyutullah wa ahabbul biqa ilaih, dan karena semuanya masjid-masjid itu adalah rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala dan tempat yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Waqad qala alaihi wasallam, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-masjidu baitu kulli taqi. Masjid itu adalah rumahnya setiap orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang bertakwa mesti hatinya selalu berada di masjid. Jadi masjid merupakan rumahnya setiap orang yang bertakwa. Wa qala alaihi wasallam, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman." Kalau seandainya kamu melihat seorang yang selalu mondar-mandir ke masjid, ya, selalu dia itu tatkala ada dia ke masjid, habis selesai sholat balik, terus balik, ada lagi ke masjid lagi. Orang yang selalu mondar-mandir ke masjid, katanya fashhadu lahu bil iman. Ya, maka saksikan dengan orang itu bahwa orang itu orang yang beriman, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, bukan karena urusan sering mondar-mandir ke masjid ngincer sandarnya orang, ya, bukan. Ya, ini memang karena lillahi ta'ala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu orang yang beriman. Wa qala Allah ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir." Sungguhnya yang memakmurkan masjidnya Allah adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Wa wa'adahu alaihi wassalam bisabatil ladzina yudhilluhumullahu bidhilli 'arsy yawma la dhilla illa dhilluh. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memasukkan golongan orang yang selalu di masjid ini termasuk salah satu golongan 7 orang yang mendapatkan naungan arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada hari itu tidak ada naungan kecuali arsy, naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Faqala rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, yaitu seorang yang hatinya tergantung di masjid. Idza kharaja minhu hatta yauda ilaihi, apabila keluar dari masjid sampai dia kembali ke masjid. Kalau sudah keluar dari masjid ini hatinya nggak enak, pengennya balik lagi ke masjid. Ini orang yang luar biasa kalau sudah begitu. Walakin alaika halal julusi bihi bil adabi wal ihtiram wal imsak an fudulil kalam fadlan anil mahdhuri minhu wal haram. Tapi ya, tatkala kamu duduk di masjid, kamu sering duduk di masjid, ya, tatkala kamu duduklah dengan adab dan rasa ta'dzim, rasa pengagungan, penghormatan ke masjid. Kita anggap masjid itu baitullah Subhanahu wa taala, bukan tempat untuk bermain, bukan tempat untuk tidur-tiduran, ngiler dan lain sebagainya. Anggap masjid itu, ya, adalah tempat untuk beribadah, seorang itu beribadah menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ya, harus kita betul-betul menghormati masjid.
Ya apalagi ya jangan sampai kita banyak omong di masjid. Di masjid bukannya etika merumpi, ngobrol sana ngobrol sini, kadang bisnis urusan dagangan di masjid haram hukumnya, alhamdulillah haram. Kita urusan bisnis bukan nanya kerjaan ada kerjaan nah ini udah haram, urusan dunia di masjid nggak boleh ya. Apalagi sesuatu yang dilarang oleh agama. Jadi masjid itu tempatnya ibadat, bukan tempatnya orang untuk cari dunia ya, bukan orang untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in badala katahaddud bi syai'in min umurid dunya, apabila kamu lagi itikaf kemudian ngobrol sama kawanmu tahu-tahu menjurus masalah dunia, maka fabrus ila kharijil masjid, keluar ngobrolnya teruskan di luar kalau urusan dunia ya jangan di teras, di luar. Teras masih masuk masjid ya, teras masih masuk karena dipakai buat sholat juga kan teras. Jadi apalagi ngerokok dalam masjid, aduh ini sudah luar biasa ini. Wala tastagil fil masjid illa bil ibadati faqat, dan jangan kamu sibukkan dirimu di masjid kecuali untuk beribadah saja. Li'annahu lam yubna illa liya'budallaha bihi, karena masjid itu dibangun tujuannya hanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk ngobrol, bukan untuk urusan dunia, bukan urusan dagangan ya. Untuk diperuntukkan untuk tempat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala fi buyutin adinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh, di dalam rumah-rumah Allah yang diizinkan oleh Allah mengangkat suara ya, wa yudhkar fiha ismuhu, dan disebut namanya di dalamnya, di dalam masjid ya. Maksudnya dzikir dengan suara lantang di masjid itu dianjurkan, boleh memuji, bersolawat dan lain sebagainya ya. Ila qalihi wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab, sampai kepada firman-Nya Allah Subhanahu wa taala lanjutan ayat tadi, wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada orang yang Allah kehendaki tanpa hisab ya. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Sedikit saja insyaallah, walaupun sedikit bisa manfaat. Ya Rabbana a'tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna la laqad ashrafna wa tub alaina tauba taghsil li kulli hawba wastur lana al-awrati amin ar-rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wasairil khillani wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw sohbah wal muslimina ajma' amin rabbi asma' fadlan wa judan manna la biktisabin minna bil mustafa rasuli nahda bi kulli suri salla wa sallam rabbi alaihi 'addal habbi wa alihi wa sahbihi idadat kashi sahbi walhamdulillahi bil bati wat tanahi Rabbana fa'alil ma'alatana rabbi alaihi alladhi wa rabbina bagina karabatana bi ma'alikum tadhakkar rabbi wafiqna bikum ma tarfadi wa alika rahmah wa subhana wa khairat wa ala man hadul khair wa nakun syad Rabbana zanna kulla shay'in wa qila jazana wa qila rabbana kulla diyat قول أن تأتي المسلم من ربي في الوسط عندكم وستار وصلة الله تنشى المصطفى ونحن الحق دعانا الله بكتاب دين نشيش وعلى ذكر المشرفة ولا صبر المصبر الغرار ومحتنا بهداك واجعلنا من سر برضاك ولا توالنا وليا سواك ولا تجعلنا من خلق مرض وصاف واسمنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم